Kadokave aphan sitame adap keme kardom pajirlo. Arni vangring apor lo ho. Non pini le thot sitame nanglitum aphan akimi a-vlogs nangvanpipo. Lasi to tangte chengpo lonang. Han arong vangplir lo don atum jo. Labang ke birik arong pon jo. Labang ke jo la bhendi athe jo la. Jo athe ko-an ong-ong-e ma ke jo la. Aling pen si athe pathe mati jo. Good morning. Jo non ke lake ja-e kechethap lang. Anpar ke amen abang ke mo-an si nangthanpo, nanglitum labangso oso aphan amen nangkarju do. Lapu ke nete akleng asopi lo jo. Labangso amen abang ke Rimsibi pulo. Alang abang ke non video lahai langbom jo. Jo non abang ke peri choktang-etlo lapen ke non tesar lo jo. Apiban lapen ke achoi apen lahui. Jirpi jirpo atum, jo non abang ke neli an chopo, lasi ahan abang ke ave. Lapu alu mari dolo, lapen ke lapu bhendi ki-up, lapu an dolo. To tangte neli an cholang dei. Don atum, jo non abang ke laphan lang panglu-etlo, anpar ke jo dress heihui ta change laplo. Ke jo pa make up laplo, lapen ke hala abang ke akeng along ma sapso panglap do ma si lahai kevitlo. Jo non abang ke lahai kan loklo. Amen abang ke mo-an nangthanpo dei. Nangtum nangkarju atum dolo, sengthanpo. Lang panglu lap lapen ke dress heihui change lap. Anke baby cream heihui vit thei lo jo. Nelitum kebarpo, lasi nelitum kebarji adim lake an kimi kecho kedunji church along. Lapu kong-er abang ke dei, amek janglo jo. Pen ke lapu ke nete asopi Rimsibi Terangpi. Dei tangte ho, dang lang an thubom tha. Non abang ke netum abang ke adim nangle-etlo jo, la nelitum Panjan number 3 a-church lo jo. Non si kimbom lang, tangte lang. Arlo an nangpaklangpo dei. Ladak henlo, an mi kechoji adim lo. An sitame nangrap dun tha pusi nangchoningri lo. Lasi non nangphan hang thelo. Sitame nangphan kaphere ning pen kedo thekji ason virginity. Bang ko bang. Jisu Khristo amahang nangkhekhe aphrang kedotangsi ningkan 700 ra kebengsi. Non abang ke dei girja suti-etlo lapen ke kuchir abang ke peda pen amek kejang non anta. Amek prang prela lapen ke non abang ke netum abang ke an chopo. Lasi kadokave ta ingni thei lo jo. Nanglitum aphan ladak nangpaklang ponpo dei ha. Don atum, non abang ke la an kecho apor lo, lasi non abang ke an chopo. Labang Rimsibi lo. Ma pung lang o. An chopo pulo, an kimi kecho pini ke ho. Dei. Dak la. Jo, lojir abang ke dei, amek kechang ate kechang ko ya lo ya lake. Kecho ahut ke nangpaklang lo dei. Kong-er he, kong-er ven, avan dak. Kong-er ven. Kong-er ven. Jo lojir abang ke dei amek kejang long jo lake an kimi cho ta thekdun longle, thang ta thek longle, to dap 8 baji pen amek kejang non an lo ya. Kecho dei nangpaklang thekdetpo dei. Jo an avan lahei ke. Orim. Sala nangpi-ok lo cho ke. Ha? Phak-ok. Apu ne pei ta phak-ok si chobon, netum la phak-ok a-line lo dei. Nanglitum hala comment along neliphan nangkarju do, thethu lo bo ko. Lasi the-o an kali lang la. Arta abang ke non chiklo ijon avelang lapen ke amen ke-ir koson lo bo ta nangtum nangarju, lasi amen abang ke Klojir pusi ke-ir. Akur abang ke Langne lo, Langnepi, Klojir Langnepi. Non abang ke an kimi kecho chotang-et pen, hem nangle thu-et pen alo, lapen ke arni kangsam lo jo, arni kangsam apor, jo la vo atum ta ong-edet avo ta hedi. Jo, sang acho lahui lo. Lapen ke pini a-vlog sitame nangtum aphan thihek pen sitame nangvanpilo. Chorolo kadokave aphanta. Pini a-vlog ke lapu-an avelo. Lasi kadokave aphan tame dome thakme. Bye bye.